Padre, pabunyagak man to'y anak ko. Anyat ipanagan mo kinkwana. Tigre, Padre. Nay, Domeng. Saan mabalin ti Tigre? Tanagan tinarungsot nga ayop na ita. Mabalin, Padre. No mabalin tilyon, di mabalin mo ti Tigre. Mabalin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, mabalin amin. Mabalin namin. Domi, mabalin namin. May saaman nurat, nasirib, nasariwawag ti panagpampanunot na, ngem nalaka amay ridridap. Kaya rigan na ti saksakulap wenno gareng. Nagduduma ti akam na, bida, kontrabida, ken observer. Di yung arod diwaya na denggen, ti inaldaw apan nakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainep. Doming, mabalin namin. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center, isagot kada kayo ti Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Ket ita, iti sabalimanen aparang iti pan nakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainep. Isagot mi kada kayo ti istorya na pauluan. Ti kinabaknang ni Don Gustin. Dito'y drama tayo. Domi, mabali namin. Bilibak, Chairman. Aksyon agad. Anya dayta. Tinungpal ti Presidente ti Karina, iti nagsapat a Presidente, apan ang tulong ka iti manalong. Ti panang pasayaat, ti agricultural sector, tapno manamnamat ti umdas at taraon tunggal pamilya. Talaga mo't adayta ti priority na. Ti food security tunggal pagilyan mat kay. Wana, ta husto mat ti kuna ti Presidente. Nas ka na mapapigsa ti produksyon ti bagas kan mais. Wine. Ket kas iti nabuyak iti internet news. Dirumbeng amang namnama tayo latan iti importasyon. Gusto reta. Ang nukasta ti mapasamak. Ay ka... Nay, nabagas ti ismaw. Sa bagay, naikatan iti poder dagiti sigud nga opisyal kan maatap nga dapa kay naigan ti maatap nga illegal nga importasyon iti bagas. Awanen pagkwartaan da ano kasta. Naku namon, ket agirado da paikit di amabalod ah. Kastamot at talaga ti rumbeng kada iti agar aramid iti may kaniwas kan mapanagnagan ti korte anak basol. Ngem tirigat na ado dagiti napaneknekan iti Senate inquiry ama ata panagbasol. Ngem manmanunsa tinakid nga wenno na dusa. Iso nga adulat ta ti agturad nga agarami iti may kaniwas. Naku namon, nalukay pa ilang tilinteg tayo. Nasao yun. Ngem ado ti mangibagbaga. At ti hustisya kat para lang ka iti baknam. Tauray awan basol mo, no nakurapay ka, sikapay ti makid ngan amabalod. Baliktad, ti pasama. Wun nga raw. Ay, wun gayan, Chairman. Nabasa yan tayo damag. May papanit ni kasangay, ti Presidente. Ay, wuna. Ti pa nag-tree planting da, tapno masalwada ni inadaga. May salang dahi nga aktibidad da. Ti kang runaan, kati presidential clemency karagiti balod amay kaniti waya-waya. Ada nasurok talugasot ti nawaya-wayaan. Kinadapay kano sumarsaro no 300. Kasta kaday. Regalo kano ti presidente kanagiti balod. Arumbeng amawaya-wayaanen. Kalpasan ngayon pakita da ti panagbalbaliw wano panagsingsingput da. Talaga mo takastakit. Ken nagasat daw nay.
Maipaayan da pa iti gundaway nga agbiag anawaya, ken makadinada dagiti patpategda iti biag. Mabiit sa kiting agpaiso a pagbaknangan deta, Chairman. Anya? Antan sakit di kayat mo nga ipasimuda, kiti dahi tang imbagam kan panagnirsem kagawad pog south. Anya nga tano, mangbangon tayo mat itinalimot a syabulab dito'y nagbugsutan, Chairman Gusting. Ah, kayat mo, kagawad pugsot? Sus! Nung mapalin akit, apay kiti na saan, Chairman? Ganda tayo ti protector na a barangay officials. Kayat mo ka din na may sapsapat ipan nakapugsat ti angis mo? Iyon. Anya? Nagmadimot ngamin ti pampanunutam kagawad pog south. Imbes ko ako na mapagbalinan tayo drug-free barangay, tinagbugsutan na barangay tayo. Mangbangon ka kiti iti siya bulab. Tayo pati aday ti utak mo. Kukukwa. Amok ka na pagkaday ta kagawad dumingay. No, matiliwan na ka. Pipilit na. Amma, uray sa balin ti presidente kagawad pog south. Maituloy lahat ti kampanya kontra droga. No pa sa bali siguro nga estratehiya. Kunada nga rod, Chairman. Kagawad duming. Pagbiyagan ti sikap no sanda amar-ari ka. Aya. Mas asidig ka mampay dito, kagawad pugso, tada yarasaas cooking ka. Kaka. Adiday, Chay. Chairman. Masidig ka pa, ikat yasidig mo tirupam kanyak. Aday ta, Chairman. Ay, anak ka diday, Chay, Chairman. Tinapis na ng Chairman. Anya tirik na ti matapais kagawad pog south. Unay mo tayo. Kayat mo taasawaak kagawad. Ay, saan, Chairman, saan? Ay, nukas tangarod, pumanaw kan iti sangwanak. Bayat ang makapagtripilak pa'y tamang pugsa ati kundi karan ka na. As usual, ag may sakmanan na ti barangay hall. Ay, makaisa makiti da dya kagawad pugsot. Almanan na pala ti bumaknang. E din to tan nataengan lang aruday. Anya ket ngagpaison ti sulisog ti silang ti pirak aya. Adu ti mangisalday ti dayaw da gapu ti dayta. Mayat sakit di ngagpaiso asuratan daytang istorya. Di kinabak nang ni Don Gusteng. Maya. Ado ti maaramin ko nga istorya. Ani katugang aktibida. O no, starring ti istorya. Atoyan ti pinaisagana yung kanyak at sya manipod itinaanger abulong ti Guyabano, Apo Senador. Ediso, mitilamisaan, Inday. Wan, Apo Senador. Senyor Latan, ti pangawag mo kanyak. Tasaan ako na senador. Kanyak kaya ti maawagan ni ti kasta. Senyor Gustilo kunam Latan. Ay, wan, Senyor, no dayta ti kayat iyaw. Pudno ngaglaplapusan anak iti kinabak nang malaksid ka dagiti koleksyon ko a gold bar. Sana pagpangasinday, may isa ka dagiti kabaknagan iti tero a pagilyan.
Bumak ng gayam ti agbalin a senador wenno na nga to nga opisyal iti gobyerno, senyor. Depende inday. Saan nga amin? Kanadadag iti sigo din na baknang. Sakbay asimrek da iti politika. Wino nagbalin nga opisyal iti gobyerno. Kasta ka de, senyor? Awan kaya minday. At damat lain kabil mo adiroti uyokan ditoy. Adda, senyor. Oh. Anya. Husto matlaang titimpla na wano samit na, senyor. Eksakto inday. Magusto ti timplam. Iswa, sana ka nagbidot ana magbalin king ka para timpla iti tiyaak. Ay, agyaman akman magustuhan niyo, senyor. Ala, mabalinnaklatan na panawan di daw. Ay, wen, senyor. Awon kayam. Ibagaman ken senyoram Sofia nga ada ibagaking kuana paumayem di daw. Ay, wen, senyor. Matungpal. Kasta timbilin ni Senyor Gustilo, Senyora Sofia. Ala, agyaman nak inday. Mabalin ako na panawan ditoy. Ay, wen, Senyora. Panawan kayo pa nga raod. Ay, anyaman nga tanti kasapulan ni Gusting aya. Ang mapanak man laagad. Makaluksaw tumanan. Ada akon Gusteng, anya ti ibaga. Agtugaw ka tadapatag ti bagaking ka. Sige. Ita, anya ay ti ibagam. Napatig-unay. Sika ti sakseno kasanot kinabaknang ka. Malaksid ka dagiti negosyo. Malaksid iti dakila kwarta kiti bangkaw. At dapay dagitag kakapatag nga alahas. Gold bars, wino binarita abalitok. Iti underground ti mansion tayo. Plano kimang birok, iti pakaitalkan ti sanikwata ang nagrigrigata. Kat, anya nga rod ti plano. Mangangayak iti panubok. Anya dayta. Dayta ti adalik no kasano. Masigurado ka sa nagamrod ti makaasawa kini Rosa nga anak ta. Anya ti kayat mo asawan. Masapol ang mapagtalkan ken nasaya ta tao. Sa nagamrod kunak manen ti makaasawa king kuana. Gusteng. Mangiwaya ta kiti may sa panubok. Ket dayta ti isagganaa. Dayta tinagsaritaan mi ken papam, Rosa anak ko. Apay mo ta kasta ti panggap ni Papa, Mama. Kasanunusan ko ang maguston ti makapasay ti panubok ngay wayat ta. Impalawag ko ken kuana daytan. Gem amumet alinteg ti anyaman nga ibagana. Kasaritak to ni Papa, Mama. Nasaysaya at pay, Rosa. Pudno asan ko pa napadasan tinagayat, Mama. Gamdi namat kaya tasawan, nga uri asino na ditan ti pakiasawaak. Kaya't nakanwa kasarita, Rosa iya. Wan, Papa? Anya ka diti ibagam kanyak. Itamampay akayat ka makasarita ken kasla seryoso ka. Papa, amo kapatpat ganda, tag may saklang anak yukin ni Mama. Pudno launay dayta. Awan makarta piti panang ipateg kuking ka. Da kami ken mamam.
Iso nga naramid ko amin nakabaala ka ng isagana itinaranya gamasak bayam. Ti amin naginawa iti biyag. Amin nakayat mo naipaikin ka. Pera kotse kananya pa'y akayat ma. Agyaman na kiti dayta, papa. Iso akayat ko mata masigurado. Adi masayang tinagriggrigatak ng pundar. Papa? Amo nga danay baga ni mamam. May papaniti plano kapan nakasigurado nga day tinasaya at nga imat isa ni kwatayaw. Iso mga ramid kayo ti panubok? Kat asino man na makapasa, isot mga sawa kanya, kasta kadi. Wen, tasan ko akayat nga agbanag nga wan ti sir-serbi na ti amin na nagrigrigata. Kasanon no saan ko nga'y ayatan ti mga pakiti panubok, papa? Sana parikot dayta. Tano na singpat dayta alalaki. Masursurum to nga ayatain. Buti landok. Buti dita. Landok, plastik. Kan kaldero alusok. Ay na. Nagrekatan ngagpaiso ti biyag. Nangaroon na ti aggat-gatang lang iti butay kas kadalang daw. Hanggang anusak. Naimbag to lang na makaturpusak. Ang gata nga kiti scrap na awan klasik. Nay, ano ti pag-ari bungbungan dagiti lalaki ijay. Kumasidagak man. Sila dabas basahan da nakapaskil iti pader. Kumusta ti panaggatang mo iti buti-buti kas kada landok plus plastic duming anak? Narigat nga okay lang na. Agan anos ka anak kaw? Una lang. Naimbag to lang na makaturpusak. Anak, Ngam ore makaturpusak ton. Saan kuntong ay sardeng da ito eh. Napintas aniguso da ito. Itas saan unay adakkel ti puunan. Tilang banog mo ti adaw. ay una. Iso nga ton makaturpusak. Kan madanak iti trabaho kan puunan. Mangbangon ton iti bukod ng eskrapan. Si kalatan anak kaw. Kung kayam nanang. Adana basak itay apakaamaw. Anya nga tano padasak ti gasat kaw. Anya day ka? Adda kano angayan ni Don Gustilo apan nubok iti mansyon na. Don Gustilo? Ti bilyonaryo dito'y lugar tayaw? Una na. So ti ama tinamamok nga estudyante iti universidad apagad adalak. Kasta ka de? Nay, anyamot day ta apasalem? Saan ko pengam mo? Ngam ti premyo kat saan apirak. Anya nga raw? Ti puso ni Rosa akakaisuna nga anak ni Don Gustilo. Ay, ha? Ay, sorry, miss. Agdardarasak namin. Okay lang. Saan ko matakit kitaan ti madumpar ko? Ha? Miss Kayab-Kab. Sorry. No problem. Awan kaya. Sa akong timang pidot iti libro yo. Agyaman, nak. Oh, atoy ma'am. Anyan. Rosa Latan. Ahon gayam, saan ka di nga gatgatang ka iti bote landok? Well, no awan sir ko. Ta iso lang ti pamatpataudan mi kananang ko iti pagbiag mi kan pagadal ko mutan ah. Biliba ka? Mas bilibak ka na kayo, Miss Kayab-Kab. Apay, mate? Nakabakbak nang kayon. Ngam, agadal ka pailaan. Siyempre. Ngamin, ti kinabak nang matakaw da. Ngam ti adal, kat saan? Apo ka
kakadwa, kita nyo, nagadungal alas kas kadabalitok dito yung underground ti mansion ni Senador Winod Don Gostilo. Yun lang paiso. Apay nga ta dito itinangyigan kada kami ti katalak na. Sige kakadwa, mapantayo pa iti dayta banda. Sige nga ron, bakit mabandaw? Nagagawa talaga ba dito? Uwan nga rod, bak na nga talaga dahi adon wino ex-senator. Umay kayon. Malagip ko ti ko na itay ni Don Gustilo. Sino man na mapili? Iso ti mga sawa, iti kakaiso ng anak may. Dahil ti ko na nakada kami. Kat may sa akarit dahil nga imbaga ti ex-senator wano ni Don Gustilo. Anya nga tapan lubok na ita. Ay, huwag gaya. Ay, tantanik mo ito nalipatan. Dandan maumpot pinaikad na nga oras apa nagtali na admin iti basement ti mansion ni Don Gustilo. Masapo lang makarwara ko nito eh. Panawa ko lagi ti kakatwak. Anya ti madamag. Ayan dagiti lalaki nga impanyo iti underground. Buritog. At dada pa itya, sigun iti CCTV monitor, sinyo. Sanda mapanawan nagiti alalahas yaw kan balitaw. At dapay nagisukimot kan nagibulsa. Kasta ka de. Amo yung arudan ti aramidin nyo kadakwada. Ahun, senyor. Angem, adamay saan nakaruar sakbayan na danon tinaikad nga oras na ijay, senyor. Kasta ka de. Wan, senyor Gustilo. Sa dino tayan na. Ayabam dito'y takasarita. Anyat na kan mo, lalaki? Domingo Portugal, Apo Senador. Senyor Gostilo latan, tiyabag mo kanyak. Eh, duming ti birngas ko, senyor. Anyat trabaham. Agad gatang iti bote landok. Kan nadumapay, no kas ngawan klasik, senyor Gustilo. Agad dadal ka? Uwan, senyor. Kasi ti Apo, agturpusak to iti kursungal alaag. Agad dadal ka bayat ipanaggatgatang mo kadagiti mabalinpaya pakiranudan. Uwan, senyor. Saan ka amabain iti dayta nga aramidem? Awan rumbang nga ibain no saan lakit di adakas, senyor. Kasapulam gayam ti kwarta tapno dagastusem nga agadal. Ken saan kan ngagbambannog pa ngaggatang iti buti landok. Ngem apay adi ka nangala kadagiti alahas kas kada balitok ko tapno adda ilakom. Napurapay kami ngagpaiso, senyor. Ngem naisuro kanyak ni nanang ko adda kas ti mangagom iti kukat ti sabali. Good no kasta. Ket Anda ka ditoy? Senyorita Rosa. agam amu kayo ken Rosa iha? Wan papa, agad-adal matitipagad adalag. Okay. Amom kadi nga iso tinapili pangitalkan iti sanikwa anay pundar ko ken mga sawaking ka? Aniya? May kariak ka ni, Senyorita Rosa. May kariak. Ano na siya tagtagain na? Ditan papagayam tinaggibusan ti sabali manen na parang iti pan nakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainap. Dito'y drama tayo, Doming, mabali namin. Insurat ni Luvimin Aquino Sr. Direksyon, Roger Ramirez. Produksyon supervision, Leti Astudillo Aquino. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center.
isagsagot kada kayo ti Pambansang Radio ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines.